Tere, me oleme KFTV-ga piiblipäevadel ja minu kõrval istub Juhan Ungru. Tere tulemast. Juhan, tutvusta ennast paari sõnaga. Ja kes ma olen ja kust ma tulen? Kes sa oled ja kust sa tuled? Hetkel tulen Saaremaalt täiesti otse. Olen Saaremaalt ka pärit, aga õpin ja täiendan ennast Tallinnas, nii et siin kui seal olen. Kes ma olen? Võib-olla sellisele Eesti kristlikule maastikule ma olen tuntud kui selline ülistusmuusik, kes teenib siin ja seal, vahel on näha siin ja seal. Okei. Ja küsimus, et kui sa saaksid olla ühes filmis, siis millises ja mis tegelane? Ma ei vaata väga palju filme, aga ma mõtlesin, et üks huvitav film oli, mida ma olen vaadanud ja mis mulle väga meeldis, on see prantsuse film 1+1 Intouchables, võib-olla tead? Ei tea. See oli kinodes hästi pikalt. Ja siis ma ei tea, kas ma tahaks olla see must mees, kes lükkab seda invaliidi käru või tahaks invaliid olla, et siin teenitatakse kogu aeg. Mõlemad olid huvitavad. Okei, väga lahe. Kuidas sa oled piiblipäevadega seotud ja mis on su ootused üldse selleks aastaks? Piiblipäevadega ma olen seotud selles mõttes, et selle aastal ma olen seotud, ma olen palvetiimis kaasas ja samuti pühapäeva hommikul on selline pühendumisteenistus ja siis seal ma juhin ülistusosa ja sel aastal on niimoodi. Okei. Ja kuidas või kui suurt rolli mängib usk sinu elus ja kuidas see mõjutab üldse sinu elu? Usk mängib väga suurt rolli, see ei ole eraldi osa minu elust, vaid see ongi minu elu üks osa. Ma ei lahuta Jumalat ega kirikut oma argipäeva elust, et pühapäeval on kirikumask ees ja teisel päeval mingi teine, vaid Jumal on kõik minu jaoks ja ma elan iga päeva nii, nagu ma oskan temale, tema armust. Ja. Okei. Ning mis on kõige piinlikum asi, mis on sinuga esinedes juhtunud laval? Ma ei tea, kas see on piinlik, neid on mitmeid asju. Näiteks, et sa paned vale soundi, kui ma mängin klahvi, siis panen mingi väga UFO heli peale näiteks, keset sügavat ülistust. Või siis see, et mul on plaaster näpu ümber, siis segab mu mängimist ja siis ütleb oodake. Võtan, siis ma ei saa seda kätte. Okay. Ja vahel ei võta mõnda nooti ka välja, siis on endal piinlik. Okei, nii et midagi väga hullu ei ole sükest, ma ei tea, et kukud lavalt maha või? Üldiselt tunnen ennast vabalt, jah. Ma arvan, et ma tunneksin ennast päris ebamugavalt, kui ma esineksin, nagu, et vaadake mind, ma olen muusik, ma teen ägedasti. Aga kuna ma sellist asja ei tee, et ma lihtsalt teen nii, nagu ma oskan, ülistust, ma tahan juhtida inimesi Jumala trooni ette, et siis ma üldiselt ei pabista, jah. Okei. Ja isiklikust huvist, et kes on su lemmikartist või kes sulle väga meeldib? See on väga suur küsimus. Oleneb, mis valdkonnas. Ma kuulan hästi palju muusikat, hästi erinevat muusikat. Aga näiteks hiljuti, mida sa oled kuulanud? Kui ma tulin Saaremaalt, siis ma kuulasin, mul on natuke selline saksa teema läheb peale. Üks saksakeelne Samuel Harfst, üks hästi hea, ta on ka kristlane, aga üks selline hästi äge bänd on, võite kõik kuulata, on nagu Boi, nõrk B-O-I, nagu poiss on ja, aga seal on 2 tüdrukut laulavad. Ja see on hästi äge bänd, ta on ka Saksamaalt. Okei, aga suur tänu sulle ja ma loodan, et sa naudid seda piiblipäevi. Ja ma naudin täiega ja see on vist mu elu, ma mõtlen, 2002 oli esimesed piiblipäevad, see on vist minu elu, praegu on 2015, siis on 13, ütleme 3 aastat vahele, minu 10. piiblipäevad võib-olla. Väga lahe. Aitäh. Palun, aitäh. Lõikas see välja.